wahai pahlawan. Di subuh yang dingin ini, ku kenang kembali dirimu. Di nyanyian burung pagi menyongsong siang, seakan bergema lagi teriakan merdeka atau mati. Esa hilang, dua terpilang. Sekali layar terkembang, berpantang bidu surut ke pantai. Kini engkau pergi tinggalkan kami. Pergian takkan kembali lagi. Wariskan kemerdekaan untuk kami dari darah dan air matamu yang suci. Wahai pahlawan, engkau rebut kemerdekaan, harga diri engkau tegakkan, Ibu Pertiwi engkau wariskan, untuk kami jaga sebagai warisan. Ragamu dah menyatu dengan bumi, jiwamu kini di sisi ilahi, tapi jasamu abadi di hati kami. Kini kami terasa sunyi, semangat pahlawanmu seakan tak berbekas lagi. Hampir semua berburu materi, berburu jabatan, tiada henti. Negeri seakan diabaikan, anak bangsa jadi korban, kekayaan alam jadi taruhan. Hanya Tuhan yang bisa hentikan. Suaramu seakan bergema lagi, pertahankan tanah air sampai mati. Jangan sia-siakan perjuangan kami, apalagi dihianati demi materi. Wahai pahlawan, kerinduan hati, kesedihan ini tiada terperi. Semoga engkau diridhoi oleh Allah Rabbul Izzati. Kami yang tinggal tetap mendoakan ke dalam surga engkau dimasukkan. Semoga warisan dilindungi Tuhan. Hari Pahlawan 10 November 2020, Alaeddin Qutb.